Komm ich da hinten raus, ja? Was sagst denn? Das haben wir, das blutige Etwas da. Können wir nicht runtertreten. Da hampelt der David rum. My wife is dead. Ja, Mann, schön für dich. Da kommt der Bratpfann. Da kriegen wir wieder einen Ausweis, den wir nicht brauchen. Hey! Wer? Der Brian. Afrin set our food supplies on fire. What's left will barely last us till tomorrow. Will you help us? Ja, Mann, was möchtest denn? Yes. Name's Brian. Thanks, eh? Hey, we don't know if animals are infected with this shit, so we better not risk it. Hey, you should see if you can find any canned food. I saw some supplies in the bunkers a while ago. Maybe they're still there. Everyone is starving. Essenskonserven. Hab ich die dabei? Nicht, gell? Du, warte mal, gell? Ich wollte da hin. Die Stimme aus dem Himmel. You can't stop them. Die suchen wir. They'll come for all of us. Du lieber Gott. Das ist der richtige Weg, oder wie? So, sie dackeln da rum. Diese Dackelzombies. Ja, Mann, wart ab, Bub. Fuck! Er schwankt, jetzt schwankt er nimmer. Wobei, er hampelt noch rum. So, er hat gesagt, die Stimme aus dem Himmel. Die gibt's irgendwo da hinten. Anything useful? Bei der faulige Zombies, da gibt es ein Kistel. Verschlossen. Leg mal. Schwerer Hammer. Oh Gott. Ich hab grad gefehlt. Geh freiwillig. Hab ich Raserei? Nicht, gell? Bekanntermaßen ist der ein bissel lästig. Aber er brennt grad gut. Die dumme Sau. Brennst du noch? Der schwebt da rum, schön. Shit! Trying to kill me! Alter. Hätte mich fast erledigt. Er sagt, da uff. Wie komm ich da uff? Man, klettern kann ich nicht. Freunde. Aufstieg, jawohl. Oh, yeah. Is halt worden. Pass auf, do kumm ich haffi. Ja, man müsste irgendwie durchkumme. Do, lieg unten. Do gibt er Brotzeit. Oder genua? Noch net. Oder noch genua. Pass auf, mein Aufstieg. Erhöht die Haltbarkeit modifizierter Waffen. Kritische Treffer. Mache mer. Also, mein Herr, kannst du mir so wieder aufgeben? Der marschiert da rum. Es gibt en neie Gegner. Uff die hab ich schun gewart. Ja, da. Ja, die hucken schun voll. Das is Hirn. I just opened a can of whoop-ass. Alter, holt e bissel mehr aus. Sehr gut. Ja, sag mal, zwei sollten davon net kommen. Was sagt er dann? Sin mer da richtig? Es müsst irgendwo da drum sei. Das is en Bunker. Aha. Der Tarzan persönlich. Der gibt im Dschungel den Tono. Ja, ich sag mal, ich spring durch. Das is gut, hä? Schun, oder? Muss gut sei. Dann hab ich gleich mal umgehaut. Ja, gut. Fucking mess with me! Das is mein Knüppel. Die brauch ich noch. Her damit. So, da wuchert der Bambus. Das is grad die Frage, wie die da rumkommen. Müsst irgendwo da hinten sei. Scheiße. Wo is'n des? Oh Gott, is des bescheuert, schü. Wird doch im Dunkeln immer. Ich glaab, des Problem hab ich damals ach schun gehabt. Okay. Wer kotzt, wird erschlagen. Des Dumme is, do geht kaa Weg um. Do is ach nix. Und do hinten kenne mer eh net rundum, oder? Schaut schlecht aus. Buam, ich hau ab. Ich mag nimmer. Was sagt er dann? Ach so, do noch einer. Dann mache mer halt den Nachtfalken. Ja, der is e bissel einfacher. Do sagt er mer zumindest an Weg an. Der Nachtfalke. Ja, Mann, gib du schun. Den prügeln. Moment, komm schun. Prügel des mit. Den will ich grad umbringen. Carlos, treibt der do schun so drin aus? Oh, fuck! They're everywhere! Here, take this with my thanks. Vaya con Dios. Ne Kampfsichel. Her damit. Maria. Die schaukelt gern. Die war im früheren Leben bestimmt e Schaukelpferd oder so. Aha, der Big Boy. Und seine Gang. Du, komm her, ich frech. Such dir was, geh lieber. Hej kemmer ja gor nit forwirts. Pass auf, Nachtfalke. Bobby Lou! Who's next? Kein Zombie. Nachtfalke. Das war das ganze Geheimnis, mehr nit. Told you.